Pathen in vannoi leiset asem a, Pathen lunggel jong hi ihetpi got jep ngai ahi. Ajeh chu Christian khat ihi jeh a chu, ihou ibeh pa lunggel ngaitona hetpi lou lom lom chu khosah jong hah ahi. Numei ho jong nathoh louna ding uva nathoh u, voh louna dinga voh natoh u, ahilou ahile houset louna ding keiya houset natoh nau hi, nachenna pau lungthim, lunggel, ngaito, nakikoppi lou jeh uva. Ahitah hi aphat lou chang louva, nanung cheh u toh, nahung nung u toh, kipi phamat chet e. Chenna nei hi ngal ahile, ichenna te lunggel ngaitona ipi ham. Adoi le atup u, akipa nau, anop nau, ada nau ipi ham ti het ngai ahi chu la. Pathen hou ihi ngal ahile, Pathen kipana ipi a, Pathen thiltup ipi a, Pathen dei ipi ham ti chu ihet lou ahile, kihoutoh thei lou chu. Leviticus ana sim leu chun, Pathen chu ihou ahile kichai jeng hilou ahi. Nikhat in jong uiti ni tam chun kaga sei kha jo nin. Aaron chate ni Nadab le Abihu, no. Thempu hi va chu amani jong. Ahivanga Pathen in maicham a hi meikong a, amei ahung kon poupou a, akelcha hi akelngoi ham chu govam a aum pou ahile Pathen chu kipah jeng hilou e. Soma khat Pathen in jingkah le jani 1000 kahepoi, nahin choi a chu Pathen chu, sei chu nu a bol hoi, che pa bol hoi, ta kipah jeng hilou e. Hijeh chun Pathen hi ngaitona nei Pathen, doi le tup nei, dei nei Pathen ahi. Ipate hon jong dei anei tho, nute hon jong dei nanei tho, dei neilou a leiset chunga hung peng chu angong ahilou ngal le hithei lou ahi. Hijeh chun Pathen in adei chu. Maicham nasem teng ule, jet lang kahepoi, vei lang kahepoi. Hiche langa chu mei chu lah ding, no? Hiche maicham mei hi ti kong ding, ati hi chu. Ahile, Aaron chate ni Nadab le Abihu chun, Pathen in suppose hoilang pen ahi vang kahepoi. Amei lah louna ding ati, Pathen in lah lou ding atina lama chun mei alah lhon a, hiche va hi maicham ati lhon a ahile, amaicham chu, amei chu kong a, asagol lhon jong akhu leng tou a, na, ahivanga, ibola amani ading laiya thi lhon ham. Ajeh um ahi. Pathen hi hou tahtah ding iti uva ahile, ama deidan a ihou u ngai. Hijeh chun tuni hin theology thu tahtah sei ding jong kago poi ken vang. Kati teng le kataimo na ahi, kasinmo, apoimo poi kati na ahipoi, poimo ahi, apoimo jeh a jong kijil a chu hithou ahi. Ahivanga apoimo pen Christian hinkhoa chu Pathen hi iti kisei le melsen tin hou dih ngai. Ahile DC koma gache ding, DC sahab gati ding lai chu, chairman pu gakiti le. Hichong chu akhat pa dinga chu, chuti lomlom a kithangat um behseh lou e. Ithum ding jouse, ipeh lou lo ding ahi. Hijeh chun kati teng le, Pathen jong hi, Pathen ahi nai, houin a hi Pathen acheng e ti hileng kilom ta, Pathen hi jingkah ham nilhah ham sun ham kahepoi, houin a hi gache ahile, asunga pa hi ana nuisat su jeng jong hi deh lou e. Hijeh chun Pathen chu ahou dan ding aumin, hiche ahou dan ding dihtah chu ihou teng le, Pathen kipah bou ahin. Achuti lou ahile, ihou khel ahile, pul thina bep ahi. Tulai a bon Pathen jong hi pha cheh cheh kasa. Nidang a chu gilou tenam kati le, tulai a pha kei bou e. Mi kidoimo tahtah jong sotpipi adamsah no. Nidang a chu apeh pen a pul thi lele bou. Nadab le Abihu bang no. Cheu teng le themgao dang dang ho jong hiti chu um tho e. Ahivanga tulai a hi, ikidoimo kei vang u ahitai, ihin sah sah ko bou kangaito le alungchol mong mong bou e. Ale, hichea chu retreat semthah a, ahilou ahile semthah a ium kitna ding u. Revival itim, retreat itim, ihung kisemthah kitna ding u. Ahi chu, kei le kei vang chu kakisemthah thei lou e. Kei kaboina pen chu, isemthah umlou ahile, kei nalou ni kahe lou. Kagolhan lai a ja kache. Atua jong chu kigol hang tho chu hi a. Ai masang lai jep ma chu ti jo da ham. Tu masang kagol han lai a chu. Ja ka che. Ka pa pastor. Ka se le pha hetna chu ka pan ka ja che mi mu hen lang hile, kipah lou hel ding ahi ti chu ka het tho e. Achi a chu gu a gal a hi ja ka che. A kol langa um a kihi ja chu kol lang ja ho khu, ja che, ja ho khu na mu kha diu. Chu chu a neo loi in. A lien ju ta khu a to khu cheng khat pum to kitu chen in. Hichan vel hi hin tin. Thum tobang khu sakhao a hi pu la kek na na. Ai chu ho khu kichep ji in. Ale ka ja chep chu ka pa na mu lou na ding ka ti a. E bu a ka chep ji. Ale ni khat ka pa veranda a to. E bu langa chu ka ja chep chu mei khu leng lung jeng hi di dan e hi. Ka pa chun e bu ka hi ta ding ta khu. E bu chu ipi hoi lang mei na ka hi ding ja e bu ta khu mei khu leng lung ama ta hung del. Thakhat thua hung lam lak en ki hello. Kei chun ka ja chu ka na lhu na tai. Nom ta dai len chu ka na bol le. Ka pa hung chop lut khu ko nan lho hong khu. Ai le sunga kei nom ta ja ka na chep le. Ka mai kha hi a nom e chani chu. Ai chi kisan jong chu ka pa na dei poi ti ka het tho. Ka pa na dei poi ti ka het na chun ei sim tha le kilom ta ai a. Kisim tha na ka mi le kilom ya. A ja kisan jong ka ngol jo hi se. Eima le eima hung kisim tha i got kalval a losam na hi um be dinga ka het lou e. Kei na hoi to na bau na kisim tha thei uva mo. I kisim tha thei lou jiu hi lou da, lungdon mana chemical nasa tah tah i ja uva, i neo a dup phat le lo ni i het lou mana rong i nu uva. I khut, i keng tin ho, a hung san deh duh teng le, i pipiam a eng e, a vom e, a yellow hei, a black ham i nu uva. Ai ta hi, a lo i sem tha thei lou phat uva chu just painting i le bol kit chu na. Painting i bol chu tai bol lo. Tia chu i pi hoina behseh jong lou ma. A original pa do lou na dinga chu just cover kibol mai mai. Kisim tha thei dih lou. Ale, tua hi kisim tha tah tah ding i tiu le, a bul a i pat u ngai. Kisim tha tah tah ding i ti le, a bul a i pat ngai. A hahsa um lou, bai a bai. Ma i thasit jeh uva, i geldoh lou ham ahilou ahile, i lunglut lou jeh uva, i nahsah lou ham la ka hepon. Kisim thahna ding lampi chu thil hahsa hilou hi. Thil hahsa behseh ho seida hitin, a bai chacha sei jong len kisim thah mo hi dih lou hi. Nahet them um ka sei dan chu. Ja chep hi vo. A ja jan chep da leu chun kichai. Hiche va chu khoh teng a ga hol a ga chep na na di jong lou. Min chep hi vo ti le. To vo ti le din tei tei da le na to ki jeng chu la. Hijeh chun hahsa um lou ahi. A hahsa pa joh chu hiche langa i lho u, i ngaito nau. Lou chal bit bet hin thah sem ding pa hi chu a hahsa chu. Hiche a chu tuni hin Pathen purpose chu ipi ham ti hi themcha khat study ana bol hite un. Na ngaito kha diu ham. Ibola Pathen in leiset a sem a chu a in ding, a lou ding, a thing a song ding, ahilou le a tui ding, a nisa, lhasa ding ho jouse sem jou kei a chu ipi dinga Adam le Evi a koi ahi dem. Khatvei tua hi chu seminar ahi jeh a chu question a um ahile a answer a um ngai no. Nei donbut u ngai. Ibola Pathen in amasapen a Eden hon a hi numei khat le pasal khat a koi ham. Che seh seh chu hin sei temu, nute hon na het ding u ka gingcha e. Thil dang koi ding um lou ham, ibola hiche teni chu a koi ham. Ei, sorry. No, na geldoh uvam, na hetthem thei um? Ale, ni donbut lou dan u chu, kiseikhel kha le jachat um inte nati u hi a. Seikhel lang chu boi hih tang. Kei jong aseikhel a nilhum khovah jing jeng kei khoh lou pi chu. Ajeh chu tunia hi Bible koi i them uvam ti kitet dinga hung kihi louvin tin, nang concept joh chu nasei ding hi bou hi a. Nahet le nahet lou chu thu chu. Amasapen a chu Pathen in Eden hon a chu ju le va ho jong anu apa sem khat touna ve. Taivanga amani chu, hiche sakhi anu hi, sakhi chal helpal dinga kasem e ti ho umlou pi chu lou no. Ahile i alo le, ipi angaito le, hiche numei hi pasal Adam helper dinga kasem ahi ti a khu, Eden hon a hi family hi abul a hin pat ahi dem. Okay, adonbutna i het jeng lou uva ahile na, ana ngaito jeng tho hite un. Pathen in hiche leiset hi bulhing tah, vannoi bulhing, society bulhing, inchen khosahna langa bulhing, sakho lamdol a, kihou lam lamkai, kilamkaina bulhing, ahung hi theina dinga, ahung kipatna ding hi family ahi ti hi chu. I hetthem am? Hiche Eden hon a chun family ana um hi hen lang le, mihem chun hiche leiset hi ahin lodimna ding ajeh um thei lou hi chu. Family asem lou ahile, leiset chung hi mihem hon ahin lodim dinga kasem e, ati ngal a ahile, mihem hin semdohna dinga poimo factory Adam le Evi chu aum ngai chu la. Hiche chu amani nupa, amani inchen, amani khosahna kona chu leiset hi mihem in ahin lo ahi. Achuti ahile, vannoi suhdimna ding hihen lang, semthahna ding hihen lang, lodimna ding hihen lang, development hihen lang, politics hihen lang, ipi jongle, khonunga vannoi leiset a, vannoi leiset hung bulhinna ding, hung chamkimna dinga, Pathen in ajah chu, ipi ham itile, family ahi. I hetthem chu na, inkon. Hijeh chun, i houbung hi bulhing set, houbung nomtah, society nomtah, ahung hina dinga Pathen in amanchah got chu, inkon ahi, family ahi. Inkon kidoimo phabep khat kiloikhomna houbung chu anop lou ding hetsa ahi. Tua jong itobang in lekha them le, itobang in hao le, itobang in nei jou jong leu chun, Pathen deidan family nahi lou uva ahile, nangho tobang ijat ham kiloikhom houbung chu imacha anopna jong um deh lou ding, atuina jong um deh lou ding. Pathen deidan jong bulhing thei deh lou ding ahi. Hijeh chun Pathen in ahoubung te koma abol nom, Pathen in society ho koma abol nom, Pathen in Kuki chate koma abol nom, ahiloule Pangal ho koma abol nom, hiche ho jouse abol nom ho jouse hi hoiya ahin pat ham itile, family a ahin pat ahi. Kei le kaji kakichen jeh uva hi leiset chunga family ti hung um hilou ahi. Pathen in leiset hi family a abul apat ahi. Hijeh chun everything depends on the family. No, thil jouse family a kinga. Family a kisuh lou le hithei lou ahi. Family a kisuh theina dinga chu Pathen in hiche Bible eisempeh u ahi. Hijeh chun Eden hon a instruction hoitah Pathen in eina peh u ahi. Ezekiel koma jong, nang ila, Kings, Second Kings, no? Second Kings bung 10 chang 1 na hitama. Nang hi nathi teitei ding, damlou a nathi teitei ding ahitai. Hijeh chun na inchen semtup in ati e. Athi kiko pa koma jong na inchen semtup in ati e. Ahi chu a mi thi kigo ta, jalkhun a mi lum ta a. Ahi chu pa kom kisan a chu na inchen semtup in ati. Achuti le nang le kei adam nalai ho koma chun ipi sei da di. Hiche chu adam lou a thi kon kisan gei koma jong na inchen semtup in ati ahile. Tuni in inchen semtup hi ima jousea i hung kikhoukhah na ding u, i hung kisempi lhin na ding u, i hung khantou na ding u, i hung let na ding u, i hung lal na ding u chan gei a, Pathen loupina dinga i hung kitundin theina ding uva, apoimo pen chu family. Hiche chun tunin, pasal khat le numei khat ikichen a, cha neocha cha ijat ham nei chu, apoimo pen hilou e. Apoimo pen joh chu, Pathen in hiche family a hin dei le, doi le tup anei e, no? Deina anei e, purpose anei e ti pa chu ihet chet ngai. Hiche chun tunia, nu le pa te ho koma, amasapen a, itao nomna chu, nangni nupa hinkho a hin Pathen in deina anei ahi ti pa hi sumil lou din kanom in. Ibola nangni nakichen lhon? Nakideichat lhon jeh a kichen hi jeng lou e. Pathen in nangni nachen bom lhon a, ama deidan thil ipi ipi ham chu nangmani a kona chu semdoh, sembulhin anop jeh a, nangni hi nupa a ahin sem ahi. Hiche chu Pathen policy ahi. Hichu Eden hon a, abul ana pan tan ahi. Inkon kiti hi eiho pat hilou, Pathen pat. Hiche chu Pathen in apatdohsa chu ijabol ngai chu la. Igelkhoh ngai chu la. Thil poimo hi chu la. Pathen in jong ipi lung agel ama Eden hon a Adam le Evi ahin sem belbul sang chun, ahi sang chun in tamtah sa ta di hen lang. Nangin poimo nasah ho chu Pathen poimo sah ana hi khelkhel lou chu. Pathen in poimo asah chu mihem sem ding. Amani chu nupa ahi lhon ding. Nupa kah a jong chu khat chu aluchang hi ding, khat chu ahelper hi ding ati. Ahi che jong hi numei ten tu gei a hi dat thei lou, athi ma. Pasal ho panpi dinga numei kisem ahi iti popo le, numei ho athisan u kem jeng, a BP u sang jeng, dat thei mong mong lou. Hiche na dat mo nalai tah u chu, na kidoi mo nalai tah u hi jeng. Pathen sei pom thei lou hi, i kilo jong le, avun kilip jong le, kisem thah thei deh lou. Hijeh chun, Pathen deipa, Pathen tipa chu i pom teng le, automatic a Pathen in eisem thah ding ahi. Atoh hi, eiho hi, eiho le eiho hi kisem thah kigel. Ka pa a dinga nupi phatah hi ka nom e. I nop jeh a hi kichai jeng hilou ve. Sem thah hung hi ngai e. Ka in a ka um lai chu Bible College a ka um lai, ka principal pa Doctor Charlie in, na in uva Saipi jong leu chun, hiva hi ka student nahi ve. Ahi che tobang dan a chu tua henu te ho jong hi, a in uva chun ka tei, Kuki Idol jong hi vin tin, ahilou ahile, ipi pi ham jong hi na vin te, ahivanga tuna hi nang ji hi chu. A in langa Saipi chu achenna in polut thei hilou hi chu. Hiche chu numei certificate hao behseh jong kei ning kihel um kasan. Che che na langa certificate hi, certificate ham atam atam poh ding nei ho hi. Ka naote khat in, "Hepa, ka ji nei phat le, jalkhun jong, almirah jong, TV jong, fridge jong, ipi pi tam mo, kanthong, kangkal, lukhap, ahile boi, na poh lou di mong mong um talou pi chu la na. Ima jouse na poh le kei i kati di ta ong." Ahin, ji nei kigo na hi ngal le hiche hi kimel tin. Lhonga lum jong le lhonga na ga luppi ding. Inting vuma lum jong le inting vuma na ga luppi ding. No. Phohbu noiya ajing tho jong le, ahi phohbu noiya chu na ga jing thopi ding. Achu chu na dat thei lou le che hin boi genthei sa ahi boi, na hung nung kit tho tho ding. Kolten ka tou thim thim le mi le sa jong ka hi nam kiti, ka ga din doh le ka to ana vang e. Chu sanga chu nungah hon jong he vin lang thil tam behseh ken hi, nung che na bailam ta, advance ticket booking ahi. I po doh tam behseh le, kima che no, kinung le kit bai e. Hiche chu themcha khat i po ai le jana ki jan. Hello, lo in sei galkai leng ka kilom bou ve. Ale, hichea chu Pathen in leiset chunga hi inkon, family, ana sem masat pen hi mihem toh kisai ahi na. Mihem toh kisai ahi, Pathen in family ana sem masat ahi. Hichea chu Adam um. Adam um a, chujou teng le Eve um a. Tunia hi thil neocha, thil poimo lou tah bang. Ka thusei kigon hi, na hetthem ding uva ka dei khat chu. Simple behseh ding ahi jeh a hi, na ngainep kha uva ahile, Pathen thiltup chu ipi ham ti na geldoh thei lou diu ahi. Asan a sang sei a, aphachom ding umlou e. Anem a nem sei ute ka sopite ho. Ahivanga hiche anemcha khat chu bon, siki chunga bon tahsan umlou. Na i Bible in sei chu la. Siki makhai chunga bon kitah lou chu. Ui, asang asang chunga chu. Kolpao adang kahe, kaha sei jin. No, Reverend Pu, kei nang banga kolpao kathip lou chu. Ka kolpao het chu CRP hon khatvei lampia Sikngeng editor pa ahin kaplih jan u 2000, lo, 1980 tamo. Ahi chua chu jana hi Tuibonga program manga kache. Kahung kile langa public ground mai lai tah khu CRP hung chom to ta meithal toh in suh to khu. Galkai! Ati le, ipi ahile kihelou chu. Pastor, kati le. Ka loi ho, ka koma pa la koi kichat malala nuili kigo tol khot le va. Agal kaha he chu ipi ahi kihelou chu. Ahi cha seiya chu ka kihetdoh. Ka loipa koma chu ipi sei nahi ong kati le, na in u hoilang ham ati e. Ken pastor kati, kati. Akikah na e kata. Hichea chu, ale, tua jong hi, eiho hin, Christian in koi smart tah a man ding iti na lam uva hi no. Huchulanga a foundation khu, a basic pa khu, i dalhah kha jiu chu. A smart thet pa khu in bol kigon u le, a khulanga a foundation pa khu in dalhah jiu. Hiche chun tunin Christian hinkhoa a foundation hi Pathen thu ahi. Pathen thu ahi jeh a chu Pathen in Christian hinkho chu hoiya ahin pan ham iti le family a pan ahi. Hichu family a kipat ngai ahi. Hiche chun tuni hin hoitah in ana ve u hite. Pathen in family agel khoh dan dan chu Hezekiah koma na thi ding ahitai, na inchen semtup masan ati. Hijeh chun tunin, nangin na gelkhoh lou pen jong hi maithei. Tua eihon alhangpia i gelkhoh u hi na. Alhangpia eihon i gelkhoh u hi, hausat ding, inchen ding, khosah ding hi chu. Hausat ding, inchen ding, khosah thei ding, i chate ho lekha thepsah ding, service ho neisah ding, ipi ipi ham hi ding ho hi, eihon i gelkhoh pen u ahi. Ahivanga Bible in agelkhoh chu ipi ham iti le, Pathen dei bang kilamkaina family semdoh ding. Hiche pa chu Pathen in atup ahi. Pathen deina le eiho deina ahung kibah lou teng le, i insunga jahoina tamtah um ahi. Janhi in, houin hung kai hon nahet diu ahin, Jacob insung chanchin i sei uve no. Jacob in ama nopsahna ding, ama inchenna ding, ama khosah theina ding, ama loupina ding seh seh boipina lama Pathen in avoh ajepna chu achanu min a rape, achapaten tol atha. Tong lou pi chu no. Tong lou. Hijeh chun Pathen toh kihouna bang a foundation a umsa um chu. Pathen toh kihouna bang tah chun Bethel langa chun kiche thim thim hen lang. Bethel chu ama a dinga chu ken Jacob hi kei Pathen hileng themcha khat concession kapeh nom khat um ahi. Bethel iti chu song kahom lah chu. Kelngoi ho an holna ding jong umlou, song sela, no, kol sela. A Pathen toh i kitepna mun ahi mana chu, chu gam pala pi khat a, Gancha tama tam, iji cha tama tam pui a, ipi a kavah ding, ipi kanehsah dem ti chu Jacob in angaito le alungdong tho hi mai thei. Hiche chu Succoth phai ahung lhun uva, hamhing dideh ho avetna, twichim long ho, twikhuh ho avetna le, hiche lai hi kaji kachate vahna dingin phatah penpen inte atia, hiche lai a chu maicham asem. Ama gel dan ahi. Hijongle Pathen gel dan chu, Pathen le ama kimutona mun chu, Pathen ahouna mun dinga Pathen in akoi e. Hiche chun tunin, eihon, inchen kasem e itiuva, sana dangka, Pathen he man lou khop khop, Pathen hou man lou khop khop, Pathen boipi man lou khop khop, iji icha boipi man lou khop khop, maicham sem man lou khop khop a, inchen khosa ingaito nau hi, inchen khosa boipi ihi pouve, Pathen douna a chonse i. Hiche chu ipom dingu kanom in ahi. Ale, i Bible in tunia tamtah sei ding um ahi. I Bible a achomlam a kasei leng, Deuteronomy lang vekit leu chun. Ipi ham ute, sun hijongle, jan hijongle, natou thim pen hijongle, no, nalup phat teng jongle, nachate ho chu Pathen thu hil in ati chu la. Ale, nabol uva. Koiman kibol man lou. Chena ding tam, sei ding tam, boipi ding tam. Ichaten, hepa Mose chu thi tam mo ti. Ajeh kisan chu nahet lou le, na Sunday school ibola kai nahim. Ga donbut mai ding athi tai e boi, sona thi ei tai ti le kichai ding. Ahi nasan jong chu donbut man lou. Agi lama donbut man lou khoma, paten inchen iboipiu, no. Ahivanga kasopite ho, akhoh, akhoh, outcoming chu aphat lou dan chu tampi sei ding um e. Eli thempu in maicham asem a, Israel chate ho a dinga maicham asem, no. Ahile, achapa teni in maicham a kilhan dinga hung nungah ho ana boipiu. Sa maicham semna dinga ahin choi ho chu atui lai lai. A ucha lhon a ana lahpeh uva. Nehnop bolna a ana nei. Athu chu Eli themgao in jong ahet tho e. Ahivanga, he doesn't restrain. Achate ni chu ahil ga lou e. Pho lou e. Pho man lou. Ipi jeh in maicham mi ahung ten nisea sun le jan a ahung um jing jing ahi a chu na. Ajo chu boipi. Aha boipi behseh a chu. Achate ni apho man lou e. Ahile, ipi ta, ihung ti tam iti ahile. Ajo jo na a chu Pathen lunghang ta. Nang u inkon jen ka maicham, ka insung suhboi in aum tai. No. Pathen loupinan Israel adalha tai ti chu atopna vaihomna hung hitai. Hiche chun kasopite ho tunia hi, houbung kin a kiseimo jong hi khat in nate, sorkar thu a kiseimo jong hi nate, sum thu a boi jong hi nate, ahiloule insa inlhang thu a boi jong hi nate, society thu a boi jong hi nate, ahivanga Pathen in nang hi na insung vekol dinga ahin got e. Insung pate ho, no. Hichea chu, insunga na maicham sem ding, na chanu vetkol ding, na chapa vetkol ding, na ji vetkol ding ho, na boipi louva ahile, Pathen hi na chunga akipah poi ti tunia hi athah a ipom ding un deium kasa. Houin a iga kai le, ichate ivetkol lou sese khu Pathen in ingaidam jeng hilou. Ajeh chu i Bible in asei chu, na tou peh jongle, na din peh jongle, na lup peh jongle, aphat jouse Pathen thu chu na chate koma hilchah in ati chu. Ihil uvam, hil malala min vei khat toh, hepa Mose thi tam ati jongle. Achu chu kidoh phat lou pi chu. Kihoupi nom lou, kidonbut nom lou. Sunday school a het lou, chakhat u jong idong thei lou, ichaten, idong man lou. Hitobang lom lom a insunga ding igel khoh u ham, eiho a ding ikigel khoh ham, pao sanga hi, tunia hi retreat ibol ding u chu, Pathen a ding igel khoh ding. Hiche chu retreat ahung kipatna ding abul ahi. Na, koi tobang ahi, koi tobang kati kit ta. Koi hijongle, tiu te ne. Tao ja jong hi lheh ji ju ta, koi tobang, ti chu. Ama tobang hi khat hi langa hung dingdoh le kei vang kajam jeng ding. Hijeh chun koi hijongle tiu te o. Eipao jong hi adih ajo nai jah le ngainom ama um e. Koi hijongle a imut soh na um le imut tang kho lou. Ahivanga imut hi lulhu imut kiti hi het ding khat chu. Ihet lou kah a khu ichil phun pou ana kai intin, inap pou ana doh intin no, chu khu ikoma tou ho a dinga ningset um a na. Na imut uva ahile smart thet in imu uvin lang. Mi a dinga nophah lou dingin. Chule ken kajahda louna ajeh chu, a in a lou a imu thei lou khat tou jong hi ding ahi na. Mi apa in a lungmong sel a imu chu ibola kijahda ding. Le langkhat lamtah nupi khat, houin a phatecha imut soh hi, a in lang uva, a in chen a kisuh pou. A in uva lungmong lhamong a imut thei louna in khat a valut hinte ti hi kagel dan. Hiche a chu chance pe ding a imut soh um le phatecha imut sah. Ale, hiche a chu eiho bol ding chu ipi tam itile, i society u isemphat nom uvam, i houbung u isemphat nom uvam, eiho ikisemphat nom uvam, na, a ipi jongle semphatna natoh chu pat ding iti uva ahile, hoiya ikipat diu ham itile, Pathen thiltup a chu ikipat thouthou ngai. Pathen thiltup chu hoiya kimu bailam pen ham itile, family a kimu e. Okay, hitin seute. Ulang ka kikoi kin tamo ka pen. Ha? Tua i society in, tulai a i gam u hi changkang behseh ta. Bang bang le kei ka mi jong le ji, numei ho jong hi, sei dinga na hiti lom lom lou diu e. Ipi na bol u ham ti jong hi ngaito jiji uvin lang. Bible jong hi vei khat khat beh jong phong uvin lang. Tu jingkah Pastor pa Bible chang sim Psalm number 119 na, chang 105 na lah dunga chu. Pathen thu hi, eiho a dinga ipi ta, i lampi uva dinga ipi. Meiva? Ha? Va, na. Ahile, meiva chu la hoiya ding ta. I lampi uva dinga chu khovah no. Ahile, i keng uva dinga chu ipi ta. Thaomei, na. Na jah kha uvam. Bible hi thaomei a na jah kha uvam. Ha? Bible hi thaomei a na jah kha uvam. Bible hi meivah a i jah kha uvam. Sei ding atam atam e. Okay. Ahile, Adam iti chu aluchang hi chu na. Numei hon adat thei lou pen u chu pasal aluchang ahi hi kho a, athin alung u kheu chu. Ana kal pen u chu. Aiti mihem chi che kihi a, nikhat panel hall a, numei ho camp kan bol u. Seminar paper kahin la u, hiche nia ka subject chu submission hi chu. Pathen in numei ho hi imalam jouse a apasal a kitulut dinga. Thadou pao a chu imalam jouse chu vei sagi sei jongle imalam jouse thouthou hi chu. Imalam jouse means ipi ham. Imalam jouse hi thouthou. Asei be di dan jong um deh talou ei na. Ahile, imalam jouse a chu apasal te uva kitulut ding ahi ti topic a kan sei u le kate dat thei lou dan dan u chu. Achang chang polut jong ei kihoi. Neh hol, meh hol, bu hol, sum hol, thil le lo hol, um le bel hol. Ima jouse kipolutna. A imacha polut lou beh. Nilhah lang le abang le alukhuh hung lenglut masa. Abang le slipper hung lenglut masa khat koma kakituh lut di. Atiu le nupi ho chu lung adon thei dan dan. Ti chu um chu la na, kituh lut iti vanga themkhat i pasal jong chun na smart dom hen lang, asakha va jong chun sum jong chi themkhat khat be, polut jong chu hin nei hen lang, a ipi chu ite jong le. Touna dung a hin, a wallet dung a jong chun sum jong chi jat jat ham be um hen lang le kituhlut jong chu thanom um jep te. Ata chu an neh phat na jong hung val lut lou nalai, ahung sun sun le, abang le slipper hung leng lut masa, abang le lukhu hung leng lut, koi ham khat in asangkhol an choipeh, ti a. Ahi chu koma, kituhlut chu nupi hon alunglel hihna ma uva, lunglel a um a um e. Ahivanga nahet diu khat chu, thina nei khen masang sea ti chu, hoiya nakilah u ham. Tua athi amang jong umlou lai, damsel a na in cheh u nakijot kit cheh u ho khu. Bol lou a pha hilou ham. Ha, seidang in a chilang chu. Ale, Adam iti teng le, eiho het thei dinga chu aluchang tina hi mai. Ahile, Eve, Evi iti teng le, ima dang hilou ei helper ahi. Ahile, helper iti teng le, nangho gel dan a chu, mi tamtah in numei ten, nagel dan uva chu, helper iti teng le, a chowkidar a khu nagel u khat tou jong hi mai thei. Chowkidar seina hilou pi, peon seina jong hilou. Helper iti teng le, hichea apasal pa hi akithopi ding. Assistant abol, assist abol ding. Ahi cha chu, nemna dan a nagel jeh uva hi, nathang u tom, napoh nanu, nalai u dap, nadih mu dam. Hoilai lai na ham kihe talou. Hichea chu, tunia hi, ale, hitin hin dong inge. O Pakai, kapasal hi kaluchang ahin, kei hi apanpi dinga neisem ahi ti hi, lunglhaisel in napom thei diu vem? Themkhat apom thei jep lou ding se chu, jachat um thim jong le nahung dindoh diu ham. Lu, hiche isei tu masang seuva, ka aban che be jong leu hin kana lou. Ale, question, another question khat. Insung u hi Pathen jao louvin semtup thei ponte ti hi natahsan thei uvem? Ahile, hiche vai ga kithah pat thotho ngai. Nanom uvem? Aboina chu, hiche chu. Pathen jao louva, in nga Pakai apan lou le ti thotho hi chu aman jong na. Bible in jong aseisa. In nga Pakai apan lou a le, kho nga Pakai apan lou a le ti thotho in. Ahi, itobang in insung semphatna dingin kisalel in, icha inaote ho semphatna ding itobang in kisalel in, ahilouleh, eye service amuna ding itobang in kiboi hen lang, sum ho le itobang in kidim kichol hen lang hijongle, abul ipat dih lou uva le, hiche jouse chu ajo teng le, ikana ding u hi thotho. Achutia le, akale, ale lang pia ha ka ga ka sanga khu, kipat tila ka hi phachom jo lou dam. Lunglel a um a um hi maithei, thasetna a um a um hi maithei. Hichea chu, tunin nute ho, pate ho. Aluchang pa dinga chu vang chu thanop jong um khat na ve. Pate ho camp khat a kajaona a chu, pate ho hi insunga leng ahi ve ti. A topic eipe uvin chu. Hai he khat te ho leng lom lom jong hin da mo kaga ti. Nanghon a topic a dinga leng nati jeh uva chu leng najih u jong khat tou hin tin. Insunga pate ho hi leng ahi akiti lam kahe hih be e kati. Aleng lom lom chu hilou hi chu. Ahivanga aluchang chu hi ahi chu. Noisena ding chu hi deh lou na. Ale, tunia hi, nute hon, kei hi Pathen in kapasal helper, apanpitu dinga eisem ahi ti hi, napom thei uvem? Nakilhan thei diu vem? Achutile, kaluchang in, Ka luchang in hilanga khu che ding, in mai langa ka kipotdoh pu he o, ka lhoh in ka luchang in ati. Ka keng in hilang jon teitei jeng le ilo di ta. Ka tahsan, ka luchang in hilanga khu che ding ati. Ka tahsan hilanga ngat teitei teng khu le ilo deidei tahsa chu. A luchang in aseina langa che lou tahsa chu ilo a pha am? Tangtah te da ham? I ngaito ding e. Tuna hi a helper kahi ti pa chu a theory a pom jeng a chu hithei lou e. Tuna i sei hi retreat kiti chu practical, atahbeh a na kitong ding pa khu kiseina ahi. Retreat kiti chu. A theory a ka tayar hi hoimo behseh tan retreat bol ngai ti ja khu ka gari keng tayar chu hung kitreat jeng lou ahi. Baicha ka ladoh ding, sehcha ka ladoh ding, ata sut, thei theina ka sut ding ahilou le workshop a ka poh ding sum tampi senga ka ga treat ngai ahi. Hijeh chun numei te ho hi pasal te helper kahi bou ve ti hi a theory a pom a, a kana ding a phachom ding khat jong umlou ahi. Hichu nute ho tuni hin Pathen theory tiu te na, Pathen formula pa hi, ahilou le a principle i tim, hiche head helper, hiche hi hoitah min kei a i pom phot u ngai. Insung u semphat tahtah ding tiu le. Insung u semphat tahtah ding i tiu ahile, pasal in kei hi insung luchang kahi ti a pom ding. Insung luchang i ti teng le, it doesn't mean that boss. No. Insung luchang i ti teng le, boss a seina hilou ahi. Ajo teng le, detail in seinau te. Chujo teng le, helper i ti teng le, chowkidar a seina hilou ahi. Ipi jong le, Pathen in helper eiti jong le, helper hing katin, head ati jong le, head hing kati ti chu, number one a i pom teitei ngai. Ipi jeh em tile, this is not the theory or no. Ahilou ahile formula maimai hilou ahi. Che. Pathen kamsoh ahi. Pathen kamchang ahi. Hiche chu i pom ngai ahi. Whether you understand or not, no, whether you accept or not, this is the word of God. Hiche chu intin tuna hi, ipi, i hethem, i hethem hi jong le, tuna hi, hiche hi Pathen thu ahi jeh a i pom ngai. Achuti lou ahile, nang jong na kisemthah thei lou ding, nang na kisemthah thei lou toh kona chu, na cha jong na semthah thei lou ding, na cha na sem thei lou a, nang na kisemthah thei lou a le, na jipa jong na semthah thei lou ding, na insung semthah thei lou ding. Na insung semthah thei, a insung semthah thei lou, houbung i family 20, 30, 400, 300, ijat um jong leu chun, houbung chu spiritual church hilou, hi ngei ngei lou ding. Society chu hina ve ta. Insa in lang kiloikhomna chu hina ve ta. Jong le church hi ngei lou ding. Tua jong kisei sei lang le na jada lou diuvin. Na houbung sung u hi hoitah in ve leu chun, is it church or society? Society formula, society jong tah na che uva ahile chu, na sung uva hi boina cha cha na tampi um ding. Amavang church Christa thisan a kiphutdoh houbung kalson a na kalson uva ahile vang chu everything will be minimized. No? Setna, balna, hoilouna, phatlouna kiti chu minimize chi mama ding. Okay, ilang chu isei got jong ahi deh pon, ga sei galkai kha ahi. Hichea chu, pate ho hi insung luchang ahi. Aphai, nute ho hi apasal teu helper dinga Pathen in agon ahi. Hichea chu Bible a umsai, iga nel thei jong hilou ahi. Ajeh chu family chu eiu tundoh ahilou jeh in, atungdoh pa, establish un bol pa, ale langkhat lang ma sei dinga chu, a engineering pa hi, koi ham iti ahile Pathen ahi. Ale, kei chu construction engineering khat kahi ta chu. Construction engineering khat kahi hi a. Ahile, in khat chu sah dinga accept kabol ta a, ahile, design kahin sem ding ta chu. Hiche design kahin sem pa chu, Ka noiya mistri ho chu nan toh diu hi chu. Aumdan chu. Hiche tobanga chu ka sopite ho, Pathen hi family designer, ahilou ahile family tundohna dinga engineering ahi. Aman design asem dan tah chu, hiche ho hin ahin bol diu hi chu. Hilou di. Pathen chu a designer hi chu. Pathen chu a engineering hi chu. Hiche chu aman instruction apeh dungjui chetna chu Adam, Evi, Thangboi, Lelen, Koite iti ho chun ahin bol diu hi chu. Ahile tuna hi ibol u hinam Pathen in instruction eipeh bang uva hi. Pathen in family design asemsa um, hiche chu ijui u hinam. Ijui lou uva ahile, ipi, hoilai chu isem thah diu hita. Ijuina teitei ding uva ikisem thah mai ngai. Okay. Le, abana, ina ngaito kit le chu. Tahsan chate ho ihi ngal uva ahile, obedience chu imopoh nau hilou di. Ahile kei chu mahajon khat kahin, in khat kasah nom. In khat kasah nom ahile, a in design chu mistri te kapeh di. Mistri te mopohna chu ipi ham itile, in design kapeh dungjuia chu asah diu. Amaho a in nei hilou chu, kei chu a in nei kahi chu. Hiche chu design kapeh dan tah chu, ava mistri te ho chu nasah diu chu. Adih tah sei dinga chu family kiti hi nanga hilou chu, keia hilou ahi adih tah sei dinga chu. Pathen in ama a dinga asem ahi family kiti hi. Natahsan lou le nale chun, kichenna, dan thenga, wedding ceremony ana jang hon nahet soh kei diu ahi. Pathen thusei hon hiche nikho a asei tam pen u chu ipi ham itile, hiche kichenna hi Christa mou neina ding, Christa ji neina ding vetsahna ahi ti chu la no. Nati lou, no, nahet u chu la. Hiche chu kichenna kiti hi Christa ji neina, no, Pathen thilgon subulhitna program ahi. Hiche chu family kiti hi nanga hilou, keia jong hilou, Pathen a. Pathen in family sem khat semdohna dinga design asem. Hiche design chu a main actor chu koi ham iti ahile Adam toh Eve ana hi, no. Hiche umjeh chu pasal toh numei. Amani chu hung kithol lhon ding. Hiche va chu amani noiya chu achate hung um ding, no. Hichen hi pangkhom ding. Hichen hi pangkhom ding. Adam chu aluchang hintin, na. Evi chu a helper hintin, achate chu athujop ding, athumang ding. Tulai a Bible kibung butun jou ta. Imalam jouse a numei hi apasal a kitulut ding. Chate ho hi ipi dinga hung peng ham? Ei, va naote ho khu, Pathen thu jong le, education lam ipi jong le, sang tah tah sim jong na um diu ahi a. Cha kiti hi ibola hung peng ham? Naote hon in donbut temu. Ibola chate ho hi hung peng ham? Ahung pen nau ajeh um ahi. Ahung pen nau ajeh chu, ite Bible hi vei ijat sim jong leu chun, insunga chate ho chu ipi heti, vaihom ding e ti kha lou pi chu. Chate ho, nanu napa jabol un, nanu napa thu mang un ti bou um e, adang imacha umlou. Hijeh chun chate ho chu thumang dinga hung peng ahi. Imacha adang umlou. Anun, che tou o, salang a khun ati le, henge nu, adang imacha sei ding umlou. Che tou ding jeng. Na lou chu the tang o, te, na, kithe tang non. Hiche chu ama sei ding hilou. Na nun, lhong the o boinu, ati le, mun phe na kihol a na the le kichai. Na nu na pa thu mang dinga hung peng ni, cha kiti chu. Ji kiti chu imalam jousea a pasal a kitulut dinga hung peng ahi. Pasal kiti chu Christa chu aluchanga neiya a insung protection pe dinga Pathen in agot ahi. Hiche i duty u thum, chaten duty, chate duty chu obedience, na. Nute ho duty chu submission, na. Chuteng le pate ho lungsetna chu protection iti nom am, ahilou le love iti nom am, na. Love ti te ahet bailam ding. Hicheng chu hi jing e. Nangin nanga na ki maintain ding. No? Pate ho sese chun love chu na ki maintain, love in ipi pi a cover am ti chu ajo le sei diu e. Love chu hoitah a na ki maintain diu. Nute hon kitulut, imalam jousea na pasal a chun kitulut un ti khu na ki maintain diu. Bau tam hi tong, adang nang asei, chom su chom to louvin, gamting gamtang sei louvin, achepa khu ki maintain tang. Ima jousea pasal a kitulut ti khu nu. Chate ho, class 10 hiuvin lang, 1000 class hi jong leu chun no. BA, double BA hiuvin lang, IAS triple hi jong leu chun. Cha nahi lai seuva chu, nangho category ding chu obedience ahi. Hicheng sese chu kimel chiu tin kikhen tau te na. Hiche chu hi jeng e. Hiche chu, hiche ho sese chu hoiya um am, i Bible a um chu la. The reason why God established family, no? Love, submission, obedience. Hiche chu, chaten nu le pa thu mang talou tulai a. Nu le pa ten chate thu kimang. Ephesi bung 6 tulai a, asei di dan hi ti e ta. Nu le pa te ho, na chateu jabol un, na lamsau in le lou a na chen pehpeh theina ding uvin. Tulai a, achate jabol lou chu, just kick out. Nosua um lele e. Hiche chu, na lamsa in le lou a na chen pehpeh nom ahile, na chate jabol in. Hiche a hi chate ho jong thuduh thudah a hung khangtou jong um talou, Pathen he jong um talou, adu aneh u, adei u avet u, atham nom nom a kitham u, ache nom nom na che. Pate ho la, a inkote kilepna nei a kholai vah vah kom. Gal lai a, 97 gal lai a chu upa khat, kei information center a ka um. Hiche lai a chu nupi khat hin apau koma chu, ai pi dinga, meithal banga ginga, na chate toh iti jat, ilu jat hi bang jouse, ikichat iti jat hi bang lai a. Akihoi umpi lou ben, in lam mi men chang na ga umpi in. Nang jong kate, henu iti lom lom a na lungthim jong hi a set sa me. A in lam nu khu meithai hi chu kati a changsa mi chu me, kicha chu me. Ano chu ti le kisei vanga ipi bol thei bol thei lou chu thu chom chate ho jong mi alen aneo um lhel lhula. Ahi cha chu in lam nu chu ka lungset a ma changse a le kicha behseh di a le ka ga umpi. Aji sanga in lam nu lungset jo. Chate ho. Kolten proverb khat anei un, mei gu cho dui do luan ati uvin e. Hichu ipi seina ham itile, ama penna nu sanga in lam nu lungset jo, tina e. Ajeh chu in le lou a um ngam mong mong lou chate ho, kholai vah vah, a in sanga kholai ngai jo, anu apa sanga minu mipa ngai jo. Bazar ngai jo. Aneo lang se chu ahile, anu apa sanga mobile ngai jo. Henu, hoima potdoh hih o, nei topi o, nang kangai ji chu o, henu. Naja kha um nachate uva, apan a, chutobang chu. Napotdoh ding le na mobile dalha o. Koiman nangho ngai talou pi a. Nachate u nangai u chu, nang u hilou, na mobile u. Pate ho nangailut u chu, aji achate hilou, kholai. Ajeh chu, ajinu kamtam chun, ipi la vah vah nahim tile. He, insung sese mopo neilou pi ho, kholai jong mopo na kihah uve. Toh ding tham ding sei ding. Pathen in chopi kilepna dinga eisempeh u bang leng no. Keiho langa Phuljang a nupa ni cheng lhon in tin, nupa ni kiti ji ham, khat kiti ji ham jong kahe. Ajeh teni nupa chu jan khat ahung kina lhon ta. Ahung kina lhon chu anu hin, nan dam lhon dinga lhon na lho. Nilhah seh le, pa na va, ei changa kium. Nang kholai len theina dinga kei na in uva hung cheng nahi sah ham? Na in ngah ding uva nei kou ham? Ipi a va va nem, na don thi la va ji nem. Ati le, apa uvin. Kati, kati hoi lang lang ipi pi jong hi, na vodoh hitam, kati hi, kati. Na kasit toh, na it toh, lom jong na kilom mong mong hi. Khuna langa nupi lhingkho khuna akum jong tam behseh ta, tehse a lunghel thom hao a, kaga toupi ji ahi. Akhu langa meithai thom hao khat. Gelkhoh, kei va in, na in na lou ngah nu kachangseh a, jan khovah a tou nu hi. Gelkhoh lou, in gamla pen a hung peng nahim. Paten jong mi a hoi kigelkhoh. Ichaten, he pa 1 plus 2 ijat ham, nelou le na miss nu kilo tan. Ahivanga chu akholai len nauva, he mi cha hon. Pupu, 1 plus 2 ijat ham, tile, khongai ba na kai nil di chau, na hethem na tete dinga. Kai nil tete, na lekhabu hin la doh, na pen hin choi ba kai nil di. 1 toh na, 2 khu na, i gop le na, alung achol tah dan chu. Mi chate hilna dinga chu, alei chol, alung chol, a ima jouse chol. Ama ate hi popular. Na miss teu kido tam. Acho, kihil dinga chu school kai nailou ham. Bida bol ong. Ita tu geiya che kisan chu nahet lou ong. Achapa chun doh be le athoh lo di. Inlhang nu chate na. Chu nilhum ken dong jong le. Ai me jouse chu le ya chu khoh lou. Thumakai kisei jou lou lai ong. Tunia thumakai sot. Ha? Le, hicheng chu thumakai hi sao te na. Tua sei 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 chu thumakai hi sa tin. Ka hi, jo teng le lamkai te hon agel thei uva ahile, cha tam be i don diu hi ana. Hilou ham. Cha tam don be hung hi, cha tam be hin don u ngai ding ya. Che masang chun them, ha? Ka he talou ya ni. Nang nom chu la. Ka ti hilou. Ginchat lou pia break i mai bol uva ahile cha jong chu i don mo diu ham ti dan ka hi. Kivang hol na thu a. Ale. Pate ho hi insunga aluchang ahiuve na. Insunga aluchang ahiu hi a, ahivanga aluchang iti teng le ihet ding khat chu, ima jouse hi ama thu thu hilou tina hijo ahi. Akhoh dan chu. Ipi jeh ham itile, hiche laiya hi ama hi headship chu peh chu hi hi a. Ahivanga thuneina hi ama chunga pa joh in thu anei joh. Ihet them thei dem? Hichea chu numei ho helper nahiu hi lungneo hih tangun. Pasal ho jong hi chuti lom lom a o chan um behseh lou ahi. Ipi jeh ham itile, a insunga dinga chu head ahi vang uva chu, athuneina langa chu, amaho hi athunei hilou ahi. Athunei chu, amaho chunga hi mi khat um ahi chu, Pakai Jesu. Na. Hichea chu, hiche head pa hin ama khu adoh ding, hiche dungjuiya chu insung vai ahom ding ahi. Ama nanom nom a kiban te lha ding lou ahi. Hichea chu, tu jingkah hi tekah na dingin, keiho gasei mai mai te Pathen loupina dinga ka tekah thu ahi. Tun keiho bang chu Pathen thusei dinga, tua hiche laiya kahung kona chu, ka room a, phatecha taona kakiman e chu, no. Hepa kasei ding jong eipen lang, chuteng le kamu kakam te ho jong nadeilou banga, kaman sol kha louna dingin, nangin eichen tup pen lang. For example, no, kahung kilhan e chu. Hiche tobanga chu, hichea insunga luchang pa hin no, Pathen dei banga vai ahom kha teitei na dinga chu, jingkah nilhah sea chu ama chu dedicated ahi ngai. Akilhan ngai. Jing tho tho le, nang nang hala lam jo nei ta, mong na ta mo. Ti jeng di hilou e. Hijeh chun, ahung kitho tho le Pakai, tunia hi, kaji kachate ho lamkai dinga nangin headship a neikoi hi ngal le, i kalo dam nei hilou, ipi kaseipeh a pha ham o, ipi kabol a pha ham o, ati ding, ama koma hi thu aga kilah ding ahi. Kou puru ham ahilou le, buhbang mol ham ahilou le, hoilang ham khat a aga lah ding lou. Pakai Jesu koma hi, O Pakai, ka inkote akhoh thei u tai, anu tia cha tia kidoi mong mong umlou, iti kalamkai dam tuna sun nilhum a. Tia hi Pathen adoh jiji ding ahi. Neti mong kasei dan chu. Tia chu, amahon, ama don don un podoh uva, anop nop uva sei diu jong hi dehlou ahi. Lou kon ding jong chu Pathen doh ngai ahi. Umdan chu kati. Bazar a me cho ding jong chu Pathen doh ngai ahi. In nabol jouse chu Pathen loupina dingin bol un ati chu la. Hijeh chun insunga pa khat in, a insung miten Pathen loupina dinga ima jouse abol theina ding uva chu ama hin guide abol ding ahi chu. Aman guide abol ding. Tua hi, eiho hin inkote kingaisah lou, kilimsah lou. Jingkah kitho le, hotel lang ikijot. Hotel a iloite toh inui nui kah a inkote alhun lhunna lang ding kilhun jou ta. Vai kihom man talou, in lang ikilhun le koima cha na um talou. Alen ti aneo ti. Hichea chu khangtou dom dom ute, iti jiji ngai e. Le, hichea chu hiche laiya headship pa hin, anoi lang khu ve hih tan. Anoi lang vet ngai lou. Hiche ho jong in achung lang bou vet ding. Hiche ho jong in achung lang avet ding. Aman ama chunga um avet ding. Aman ama chunga um avet ding. Aman ama chunga um avet ding. Thil hi anoi langa vet lou ding. Anoi langa thudu thuda um lou hi. Achung lang joh vet ding. Na, hichea chu headship tu dinga ngansia um, insunga husband iti mo, father iti mo, ama chun Pakai avet ding ahi. Pakai ven tin, pa, kajinu lungchang khu la nahetsah khoh dan dan khu, ajeh jang umlou. Tuni chun lou kon ding kiti le, iti kasei le kathu jo ding ham Pakai. Lou kon ite kiti le, bazar a kache ding ti kit ding. I kalo ding tam. Aneo pen a kati na. Hichea chu, Iji ichate mitmona ho jong hi Pathen koma lhut jiji ding, taopeh jiji ding ahi. Tua hi Jacob banga iji mi gucha ahi jong, ahilou jong helou. Apa Pathen ahin guhdoh peh jong akhat pan hekit lou, aji chin le chai mong mong, imacha het neilou Jacob in. No, hiche chu hilou ding. Iji ichate ho chungchang het ngai. Ale, hiche laiya helper iti hi, adihtah sei dinga chu, hiche hi helper khat hina dinga chu ipi ham a title ding chu. Kituhlut ngai ahi. Akhona chu eiho kituhlut dan hi. Eiho hin kituhlut iti hi, nangho gel dan a itobang ham kituhlut iti khu. Nu toh vei khat beh in donbut diam u, na o jong kaya nom e che e. Kituhlut kiti hi ipi seina ham? Ha? Ha? Kipumpeh ding. Kipumpeh ti chu ipi pi jao am? Tulai a nute hon nasei u le, nala le na, nasei jiuva, ahivanga. Nangho a hi kala la le, kati teng le kademna hilou na, alhangpi thu kasei e, mimal thu kasei hilou pi chu. Nangho nute ho kituhlut het hi transfer joh kho hi de o katina chan gei um chu. Transfer and posting. Tukum Letsoi tena chen ding. Kum kit le Thanglet tena chen ding. Transfer and posting. Hichea chu kituhlut iti hi transfer hilou chu. Kituhlut kiti hi transfer hilou, submission na. Asap pao a chu idei mong mong le submission ahi. Tulai a eihon in bahar a, hiche hi kituhlut kiti hi mi in bahar a chen khu toh kibang lou e. Mi in bahar a chen khu transfer kiti thei e. Kei jong hi kasen katui a pat a mi bilha hap noi a mi bahar a hung cheng kahi. A in neiten, kaga sei de. Na knowledge mai mai ding uvin. Non kei tobang a hi in lo mi kidang toh kha hi lai ve tau chun. Ken mi kidang tah in nei khat katoh kha. Ama umna, ama a in neite in chu toh, keiho lona in neo chu. Hiche kikah hi tinggui ni um. Hiche tinggui lah a khat chu a in neinu order dungjuia chu. Tinggui khat hi nangho pon phona di. Tinggui khat hi nangho mong mong khat jong nakoi thei lou diu, keiho sese kiphona di ati. A tinggui ni um. Hiche lah a chu amaho a kibanna ding toh keiho a kibanna ding, akikhina khom akibang. Achom chom beh le pha, amaho a ding chu hilang jema khom a, keiho a ding chu hilang jema hi um beh le pha. Hiche kua hi khom um, chua hi khom a, va chu tinggui ni um. Akhat chu amaho a di, akhat chu keiho a di. Ale nikhat hi kanaote in pon ana som. Pon ana som a, pon som chu tam thim ba. Ajeh chu akeiho a dinga pa chu ket lou. Ama tinggui a chu imacha kipho lou. Ajeh chu keiho tinggui a aval sese chu ama tinggui a pho le. Apa nei non. Tuna na kichao lou le kakikhai lih de. A office a kium tete chu, naoten in phone u. Hepu, hepu, a in neinu akikhai lih kigo e hung noi. A ipi tulai tah sun chang noi a, ipi thu, ipi la kikhai lih go tam mo kati le. Tinggui khat chu kasuh dim uva, ale akhat pa chu aken hin tin ava chu ni ham thum ham kapho le lunghang. Tuni lha mama nalen napotdoh teitei diu, napotdoh lou le kikhai lih de ti e, i kalo diu ham ati. Ahile chapang ngen chang kidalha chun alung u dong. Office a pat a ken jong ka inkote khat ka phone a, ken jong ka inkote koma chu, man gangchel in nangni nupa lupna chu dalha lhon lang, common room lang a chu kichon lhon u. Nangni lupna chu keiho kahung kichao lut diu ahi, akhuti lou le mi kikhai lih ding aum e, kati. Le office kikhen khen a chu, nilhah a chu kapot u kalhoh u, kadalha u. Pathen lungsetna kikhai lih man lou. Hichea chu mi na cheng iti teng le transfer hi a na. Hichea chu ichenna chu kisuh lai seh kicheng hi chu. Ikichenna kisuh lou teng le kichao ji ahi chu. Tulai a kichenna ho hi, iji ham, ipasal ham toh ikihou thei lai seh chu kicheng cheng na chu, itepi ham, itepu ham toh ikitoh lai seh chu kicheng cheng na chu, ilungti lou thil khat, themkhat ahung um teng le, nangho keu se mi dan dan a, nangho sese in nei ngei ta a, nangho sese chang chang nei ngei ta a, nangho sese numei ngei ta a, chu khu ngei ta a, kho tama tam hung lengdoh jeng no. Hiche teng chu le, transfer and posting chu chi le le. Hiche chu submission kiti hi transfer hilou, posting hilou. Submission kiti chu behchah khe. Tua hi na ji teuvin, na pasal te Gangte pao a chu ji iti teng le numei hi seina ahin. Pasal khu ji kiti ngei lou e. Numei lou e, amau khu pasal kiti. Ale, i pasal ten ei nodoh uva hijongle, achutia nei nodoh thotho ding ahile, kei property sese chu nang toh, insunga um sese hi toh, kei property ahin tia, na pau toh, insunga thil jouse chu na kipudoh. Hiche chu submission chu. Ama jaolou a chu hithei talou. Apau jaolou a chu hithei himhim lou. Submission ahina dinga chu kichao ding hin lang, kitransfer ding hin lang, kipost ding ding hijongle chu submission ahi popo ding ahile chu na pau jao tete ngai. Almirah jao hijongle, TV jao hijongle, na pau jao ngai. Tua chu na pau hung hijongle nang khoh nasah lou, TV nang kipulut chu, na kipudoh thei pou le. Sei sei lang, ima jouse kasei doh lou ding hi. Hichea chu, kitulut iti teng le, alhangpi a, detail a kisei lou lai, thumakai, chadon masanga, thumakai isei. Ajo teng le, detail a iche diu hi nalai. Hijeh chun kitulut iti teng le, ilunglhai tokah gei a ga um khu kitulut hilou ahi. Idat thei gei ga um khu kitulut kiti lou ahi. Out of, no, eima, ipi ti ding ham, eima hitheina khel lam dai, out of our capacity, no? Ithilbol theina khel lam u, i accept theina khel lam u, akhel lam thu ahi. Hiche va jong khu um teitei nalai, hiche chu kitulut kiti e. Vetvet na, chanu vang ahoi te, kidalha ta he o, ti ho chi ho khu hilou e. Chu su hoi lang, tou hoi lang, thal hoi jongle, hichu khop boina umlou. Tua chu kitulut iti teng le, kikhen lou, tina jeng e. Ole, pate ho chu ahile, athudan a chu achung uva Pakai Jesu um in. Pakai Jesu iti teng le sumil lou beh ding chu, a insung vaihomna topic ding, a theme ding chu ipi ham iti le love ahi. Lungsetna ahi. Lungsetna chun ipi pi a cover em? Nikhat na chu lungsetna mitleng. Love is mitleng. O, Papu Film 7 na chu na. Hiche release a dinga chu eikou uva kaga che. Amitleng umjeh chu, nangho mitleng namu kha diu ham, namu kha lou diu ham kahet na. Kei het mitleng ho khu, avetna lama che mong mong umlou chu la. Hichu kaboina, Gangte ten thusim kanei uva. Lampia mi ni hung kiboto lhon chu. Abopa jong abol lou, akibol to teni chu ani lhon gel a chu thi, kioimo to lhon. Ale khat pa hung lunghang in, bang dia nang bol e, aga ti le, akhat pa chun, nang nei che, na lam a na che pua. Ale, akhat pan jong, akhai kei chau nei tia nang chu le ne, na lam a na che dek pu chu e. Ka jong politics a hihen lang, inchen a hihen lang, houbung a hijongle, lamkai ho hi i vetna lang uva kiche lou, i chena lang u kive lou. I che a hi i kitatu gun kei u nu, kibol to to jing. Ale, hiche a chu lamkai pu hin ipi theme aja a, ipi topic aja a, a insung a vetkol ding ham i ti le, love ahi. Hiche love chun some extent a chu ipi ham sei ding tampi um e. Okay, last point a chu chate ho hi obedience ahi. Ajo a kasei chu jong, hiche kalval chu sei be dan ding jong kahe he. IAS khu 70 pul in, 70 pul gei in lolhing jong leu chun, nanu napa khokal theina ding permission hi dih lou ahi chu. Mi tulai a nute ho vang ahile lekha them jong tam tauva na. Keiho khanglai tile hepa te hon eijapi lou ding a, i nu i pa te ho chu lekha them koima jong ana um be lou. Ahi chu khu, kei kanu jong khu kademna hilou, kanu hung ja ji. Achate hon insunga, sapa ho po, word khat word ni het kham kham i ga ja ji ho khu, ama jong khu melchih thei dan dan a khu ana melchih got ji. Ahi sei tobang bang khu ga sei got ji le, ahilou lou hung potdoh ji. Ahi chu khu kinui nui ji ahi chu. Ahi chu musitna a i nui chu hilou, ahivanga, adih lou ja i nui ja ji ahi kati na. Atam e, kanu sei khel seh seh jong. Le, hitobanga chu chihna thepna lama khang hung kikhel tah vanga chu, i nute, i pate thu man talou ding ti Bible thuchang hi kikhel, man ding ti Bible thuchang, Bible chang hi kikhel deh lou e. Hiche chu imatia kikhel masang sea chu nang jong imatia replacement ding word nahol ngailou e. Obedience replace na ding a word nahol ngailou e. Class hi 1000 class hi jongle chun, hiche va hi obedience replace na ding a word nahol na ding umlou, ajeh umlou. Hiche chu tunin kasopite ho, pate hon lungsetna ahin maintain uva, jite hon imalam jouse a kituhlut nahin maintain uva, nu le pa chu chaten thunitna a backup abol uva ahile, Pathen lungtup chu hiche insunga chun abulhing tai. No? Pathen deidan chu hiche insunga chu bulhing tina ahi. Hiche masang sea chu kisemthah nom jongle i kisemthah thei deh lou diu ahi. Tua hi ipi pi na addict u um am? Imama addict hon hin sei temu vo. An dan hi imacha addict nom lou dan u no. Bu kine ni. Bu chu ki addict hilou pi chu sir. Nisa he, lhasa ham kahe he. Tun khaini, no, tuibuh mom na mu vam? Ha? Ale khaini mom na mu vam? Kipah tah in na khut hin tung uvo. Alang khat a sei ding a chu eiho hin khaini ti ho, tuibuh ti ho hi, i mu ma i ne a ahile gotmun a kiche lei lei dan a i gel u ham ahilou le ipi ham kahet lou no. Hiche kikah jong hi vei khat beh phat lemchang um in lang kisei le kanom e. Keima kathen bangin nangho jong theng un ti khu, itobanga khu i um le ama tobanga kitheng hi ham? Ti jong hi khatvei beh, houbung hon jong ana seikhom leu chun pha ding ahi. Ale, kei hin, chomkhat kichol diu tam kati gon hi a, hithei am? Ha? Hilou ve kati chu chadon ti ho themthem um ta amasapen in pate ho hi. Hiche hi, hiche paper hi adih tah sei dinga chu Leimakhong a pate ho koma ka seminar paper dinga kasem ahi. Chua hi nanghon phat neipeh nom lou kei vang uva hi. Le, amasapen in, hiche ana chepi ute, nute ho chun, pate ho akisei teng le nute ho kipah, nute ho kisei teng le pate kipah. Ai ti nge ngu ba yam. Le pate ho inang ne le pate ho apan ute na. Pathen hi Pa a inei hi a. Ibola Pathen chu Pa a inei ham iti le, ama natoh dan, ama thilbol dan, ama vaihom dan hi a quality ti dam eiho hetthem thei dinga. Ama hina pa hi ivet na hile fatherhood, no. Pa hina hi ama a um ahi chu. Hiche a chu Bible a hin pa iti teng le itobang ho khu qualified father, no. Ahilou le fatherhood chu itobang ham ti ngaitona eisem, igeldoh din adei um in ahi. Insunga pate ho chu leng ahi tiuva kho khat in, ahi sei dinga chu ikou uva, en leng ahi lam kihe khalou. Leng chun thulahna anei talou chu. Everything he is a final. No, leng kiti chu. Tua eiho leadership iti, headship iti pa hi. Actually, he is not the final decision maker. Ama hi final hilou chu o. Leader chu hi a, ahivang ama hi final hilou e. A final chu hiche joh hi. Hiche a chu, hiche te ho, houbung a chu kaga sei e. A kihon topic kapeh u chu la, kihon sei bang bang chu sei tang ata. Seilou. Ajeh chu pa kiti chu leng hilou e. Leng iti chu final decision maker ahi. No. Pate ho chu final decision maker hilou e. A insung mite ho le Pathen kikah a palai bou ahi. Adih tah sei dinga chu. Hiche a chu, tunin pate hon jong ihet them diu. Kei insung pa kahi ta, very, very, very father a khu insunga khu um ding lou e. Ikeng potho ma. Ipi lou ham, kakeng chu nin ta. Humpi bah ding. Mi insunga kelngoi bah ding. Insung ahile humpi. Mi inlhangte in ahile kelngoi. Hiche tobang hinkho chu hilou ahi. Hijeh chun isei tah ma bangin headship kiti hi insunga thu anei ding, vaihom lou beh ding katina jong hi deh lou ahi, no. Ahivanga hiche laiya a headship, head kiti pen tah hi ihet them theina dinga, ama hi final decision maker hilouvin, Pakai Jesu joh hi ama luchang ahin, aluchang Jesu Christa chu decision maker hi joh ahi. Ahin insung administration a chun ihet them kit ding u chu, pa hi as a headship, as a leader, insung administration chu ama taker, no? Ama chu caretaker ahi ngai e. Ama chun, hitin bol ute, hitin sei ute, atile, ama ti dan chu, cha le naote, jite ho chun by obedience a chu supporting abol diu e. Hichu ache ding dan e. Okay, ahile pate ho hi i Bible in aseina a chun, hepina, lungsetna chu amaho thupi ding ahi. Ajeh chu Pathen chu i Pau ahi. I Pau Pathen chun amite ho, achate ho itobanga alamkai ham itile, God is love ahi. No. Hiche chu insunga fatherhood, the quality, ahilou le a qualification, ahilou le ama hina ding chu ipi ham itile love ahi. Hiche chu lungsetna chu pate qualification hi jeng ahi. Ahile hiche lungsetna chun thil tamtah cover ahi, adihtah sei dinga chu. Lungsetna chun ipi pi apohdoh ding ta. Nute ho, ikikham kham uva, nungah gollhang hinkho, phatecha, abangin kum 10, nungah gollhang hinkho in man u, abangin kum 1 le keh in man u. Abangin lha 3 in man u jong hi maithei. Abang chu nungah man lou. Nungah jong nungah asuhsa nungah man lou. Gollhang buda man lou jong kium maithei. Ahipi chu ite jongle na. Lungsetna kiti hi ikikham kham uva in het chet u hi. Tulai tah jol dei na um uvem? Nungah ho. Inute, inu ipa masanga, kei dongma kanei ti chu kon ba sei nom dem, na ngol tailou a. Ahivanga, imit lam u ahung keu le, ihung boinau chu lungsetna ahung kiboi pan ta. Love. Love ahung kingol pan ta. Love chu ihet soh kei uve. Aphai, ahile love chun ipi abol thei em themcha khat gasei be hiti ve. Kei love kana het khah chu na. Iti kajah a mi vohnou kate lih lou. Nungah khat kadei thim thim khat um intin. Ainu a chu kache le in mai leitol a chang ana pho u. Achang pho na pang uva chu katou, chouki khat, chouki khat um te, chouki a chu katou le. Insate vohnou e, ham, inlhang te ham khat hung intin. Ache kati thim thim nute in chu, a chu tou kahi a. Ahile, avoh, in koite vohnou ham ahung phat na chu kei chun, kigel khohsah tah a chu lungsetna chu kaga apply hita chu. Lungsetna chu kaga apply a molkang khat kala. Avohnou chu kavet vet, kavet vet, kase le. Ahoilai iti kase ham kase lih. Anilhah a kaliu. Love is killing. Love is fine. Paopu ten love is mitleng atiu hi a. Kei a chu love is killing. Ahilou le fine. Vohnou man kape. Achang neite beh chun, nang jal a kachang u bit tah a kipho go thet eiti beh leu jong itha nom dom. Vohnou dang jong kitha be be ngap ding ahi a. Amahon la kipa thu sei mong mong lou. Kanung che kit te, kaliu jou a kipan. Ale, Tamu a kaum lai a chu, Namphalong nache kha diu ba ha Tamu langa. Nache kha le nahet diu e. Moreh pang tah a khu Menal um khu lou na. Menal khu toh Namphalong le Tamu khu Menal lui in akhen khu. Kagollhan tildoh lai a, kahung gollhan doh til lai a hi Namphalong te khat khu kadeichat. Ale, jan le hin chu lai, khal lai ti umlou. Khal lai le chun pha mai mai na chu. Chu lai le Menal lui jong khu mi tui atam atam in te, o, speed chu namai a hat hilou. Mi kithi thi jeng e khu. Ahivanga kei kaneo a pat a tui riverside, tuilen panga hung seilen kahi jeh a chu, tui jam ho chu kaboi lou hi chu. A Namphalong langa nungah khat um in tin, amin jong chu ipi tam jong kahe thei. Ale, Colony kicheng hi a, guitar kakipoh. Guitar kakipoh a, ta chu, tui tabang in le jong le che Menal chu kajap gal kai, iti kajap mam iti le. Mi jana koima um ji lou hi a na. Ta khu keiva kisut lha. A guitar hom sunga khu toka sangkhol ho se bon a het na. A guitar khu ta hi kipu a, i khut lang khat na kijap gal kai ji. I tabang in go ju le ni si a, tale, tale chu kijap gal kai ya ka hel ji. Love is swimming. Nahon ipi a nana ja uvam love hi. Lungsetna hi ipi a na ja uvam nanghon. Pate ho, ga sei nom lou mai thei, achate ho, ajite ho masanga. Kei vang khoh jong ka sei. Ale, lungsetna iti hi, adihtah sei dinga chu, numei ten a submission hahsa na hiti sah ten vang uva. Adihtah sei dinga chu, alen jo e, aneo jo e kati na hi ana. Actually, love is surrender hi chu. Ima jouse ki surrender e khat te ho love iti teng le. Na, lungsetna dihtah hi teng le chu surrender hi top jeng e. Achuti ahile surrender le submit chu ipi lom lom a kibah louna um ham. Ahibanga na thi ma u. Hilou di. Pasal ho jong ka ki surrender u chu la. Nunga, nangho sanga, ve, nangho vang vang, hapta ni, hapta thum nahung chen u le, nahung lut til uva, na makeup ho, nan sop lha suh teng u le, la thei mong mong jong um ji talou. Ahivanga, lungkhel lou ba, na kichenpi nalai u chu. Ahi chu surrender hi chu kati. Nangho a chu submission hi a, keiho a hi surrender e. Hijeh chu, iche le iva le na chu, henu, achanu belbol khu. Na kinei dan lang chava nu hi jo le phadi hi ati khu. Aga kimu lou hilou pi chu. Kimu ahi chu, nangho sanga hoi jong kamu tam uve, thengtah sei dinga chu. No. Ma isei sei nom lou thu hi a. Ahivanga ilungthim a chu eile chu restraint kibol na henam, ki control a, kanu a hoi pen vo, kanu a hoi pen vo, ta khu by heart na kisei a, eile hi ki control hi. Achuti lou ahile, vo chonsetna ding adim adoh a um hi. Sum khu themkhat ita khu iga phohdoh ahile, imit lhep khu adim a um jeng. Tulai a min kon lungsetna boipi ngai ta a, Gandhi min aboipi. Hichea chu surrender, lungsetna iti chu chomlam tah sei dinga chu, lungsetna kiti chu surrender hi jeng. Numei tia jong chu lungsetna kiti chu ipi ham itile submission hi jeng. Hichea chu ahoi chu len jo, ahoi chu neo jo ham kati chu ga differentiate mong mong ti mo, among mong in. Hoi chu hah jo kai mo. Kitulu chu hah jo tem, ki surrender chu hah jo dem. Numei ten ajo lou u chu surrender hi chu. Submission na jo u chu. Adih tah sei le, nangho a bai jo chu me. Kiti le. Bargain kabol chu hilou na. Evi in ana jo lel chu submission hilou hi chu. Ana jo lel chu surrender hi chu. Pathen a chun ana ki surrender hen lang, O Pakai, neh lou ding nati chu iti, ka neh mong mong ding, ken ka duchat vanga chu ka mo neh thei dem tin. Pathen a chun ana ki surrender hen lang le, theiga chu neh lou ding. Ama ana ki surrender lou e. Hijeh chun numei ho, Pathen in ana lungset nauva, surrender position a nangho ana lhen lou hi na vangphat. Neh thim um kasei dan chu. Submission chu na um thim thim u la kichai. Bau tam lou ding tina e, ei pao a isei ding ahile submission kiti chu bau tam hih in tina e. Ata mi bol jouse na pao a suhcheh le, hoilang ipi ho, ipi ngaito a, hiche lang ngen chang chu na jon ham. Ahung suh le, hoilang a che kigo kit nai tam. Ka cha lo na jouse, sangkhol jong chu sanga hoi jo um lou ham. A thilbol jouse pho ding ngen changa na gel. Ahi cheva chu lungsetna jeh a na pasal chu thipbeh a hung ki surrender. Angai ngai kom. Angai nu melody jong hi deh lou e. A bass guitar jong hi lou e. Ahivanga ka ngailhum kei kei. Piano jong hi lou. Ahivanga chu lungsetna jeh a kingailhum kei kei. In ngailhum jou lou teng le vang chu, gamtin gamtang chu lengthang jeng jum na ve ta. Athu dan a chu. Le, pate kiti, fatherhood kiti chu ipi ham iti le, tunin pate ni kingaito ding u chu, i insung lungset ding tina hi mai. Na, i insung lungset ding iti teng le, ichan lungsetna chun iti iti jong le, akentel iti dam, lungsetna in a cover chu, tekahna dinga protection kiti ho, no, care, ahilou ahile, ngaisahna ti ho. Hichu kho abona jao soh kei tunin chapang se hila kihil thei jong ngap behseh lou e. Hijeh chun ipi pi jong le, mi khat chu lungset poupou le chun nabol dan jouse chu nalungset jeh a nabol dan hung hita ding e. Hijeh chun tun iji bang hi kilungset tahtah hen lang le, alungset tahtah na um diu em chu kahepoi. Alungset tahtah bang um leu chun, hitia hi nabol ding ahi ti hi hil ngai dinga kaginchat lou. Hilou di. Ka lamkai te, ka oja te ho khat. Keihon, hand packet mama jeng, ipi tia, eipao a, ipi kiti ta. Thai ne lou. Keiho khun thai ne lou kati uva. Ale, ache thai ne lou iti mo chu, aji thu thu a um. Kei chu jong langkhat a chu kapachat tho e. Ajeh chu kinah louna teitei di tina hi jeng e. Ibola apasal in aji thu a anit ham iti ahile, aji akidoimo behseh a chu aji lung ahol mai ngai e. Hiche chu numei hon nahet ding u khat chu, napasal uvin nathu thu a aum teng le, mi kidoimo nu kahi ti khu nangho le nangho kihechen leu chun. Numei kidoimo chu alung ihol mai lou le, ikhat ithoi le kho che che ti um hi. Hiche chu, iga pho a jong le hung kitom tolo kit nalai. Kho che che le thip mo ti le a volume sang che sang che jeng. Thip bia um le ama jong kho ol ol a hung hi. Hiche a chu pate ho hi lungdon man a kisurrender e. Hiche chu i hung kisurrender teng le thai ne lou pa kisuh kit. Pasal thai ne lou a sem chu, apasal chu hilouvin aji joh chu e. Alung ihol lou ahile, kija hoi ding ahi jeh chu, alung kihol mai ngai e. Hiche a chu, nangho le nangho kijoh nei bou ve, nute ho, napasal teu, nathu thu a, stand up, sit down. Nabol thei jeh uva chu, gol jouvin kigel hih uvin. It's a very shameful. Thil jachat um tah ahi. Ole, anina dinga, pate ho responsible, headship ahina dol uva a responsible chu ipi ham iti ahile, Gangte pao a isei ding ahile, thamontu, thamonsah. A inkote a dinga lungmonna, a inkote a dinga kingaina, a inkote a dinga lungthim choldamna pa ahi ngai e. Tunin pate hon hoitah in ngaito ute. Ole, hiche chun tampi sei ding aumin, inang nei jongle, tuni hin pate hon lungset tah in, Bible in tua isei ho jouse jong Bible a ngen chak. Bible polanga kan chomkhom umlou. Hiche chun iji chate ho hi, eiho pate ho hi, beldeng pa tobang akihin, beldeng pa chun bel chu adei dan lim tah a aden a na, cheu teng le jahthei asuh ahi. Chule pate ho hi just like a instructor, no? Teacher tobang instructor ahiuvin. Cheu teng le neh le chah, sum le pai ahin lang inchen khosa boipi ding le, ipi ti dam, sponsor iti dam, achomtute ho ahiuve. Cheu teng le sihnei, langnei umlouva, aji lungmol betbut, si lungmol betbut in, aji, achate le alen aneo kikah, sihnei langnei nanei hen lang hijongle pate ho chu hitobang lungpu ding chu ahipoi, according to the Bible. Na. Hiti ho chu tamtah tuni hin kei achapang pen in kasei dinga kilom lou chan gei sei ding tampi um e. Ahijongle apoimo tah pen chu, when you love your family, Na insung mite ho chu nalungset tahtah ahile, amau chunga nabol ding dol chu automatic a nahet jing ding. Ajeh chu Bible a um ahi jeh. Ole, hichan gei chu pate ho a dingin themcha khat highlight hihen lang. Tun kichol tam, break ta mong mong u tina. Cha don ding nanei am? Ha?